Oh. Mane ang nono mane share khaina bagwi no mane call ma khlai. Do, do, sagra ko. Oh, ko ani bwrwi bai ang mane oboni bagwi se dara. Oh, nini bwrwini bagwi? Do, acha, sagra, sagra, sam bom twi sagra. Mane khlai de na ba? Ha? Khlai de mano ba? Khlai mano do sari, ako share khaidi tam bom twi. No, ko ani bwrwi bai kok samani do da. Hwnkhe ani bwrwi bai ang kok samani, ko. Kok samani 8 mas choli tongo jo. Hwnkhe o je Durga Puja bwskango ta. Kisa walaimani bai ani number block, WhatsApp block khlai kwlangwi. Mane call bo message bo khai diya, call bo khlai diya, oping, oping khai tongkha ta no. Oh. Acha, mane nwng khe bo bai family ta khaga sagar de? Oh, bo bai khe actually mane bo bai hinkhe ko bini ma baba song bai joto sai manjak ta. Oh, joto sai manjak? Ani yang sai manjak. Oh, bwrwini kami khe bo jaga, nini kami khe bo jaga? Oh, mane ang kok sanai bwrwini hinkhe bini para hinkhe Bisramganj ta. Oh, Bisramganj para? No je kili hini kwrwi do dara. O jaga ni ta borok. Oh, acha, hinkhe nini para khe? Ani para hinkhe Ambasa dara. Ambasa? Acha, mane nwng le phara phaikha bo nogo saga de? Oh, dara, mane, no, ang aphuru kunu wngya hinkhe, mane, thana hin tongmani ta, mane, toisan thana hin tongmani ta. Oh. Bo se ano pick khai kwlango, mane, hamjak ta kha hinkhe, mane, bwkha sobai kwlang tongo dara. Oh. Acha, nini mung le, nini mung tamo wngkha saga da ko? Oh, ani mung khe Debbarma se dara. Tamo? Rakesh Debbarma. Rakesh Debbarma na? Acha, hwnkhe tabuk nwng o bwrwino mane hamjagwi ja tongo omo se? Dara, ta phano hamjagwi tongo do ang, mane kok sago, mane bo bai agini mane chwng sok somoi no kok sai tongo da, mane bwkha melelai tongo da dara, mane baksano mane kok sago, sok somoi no mane salbrum phaikha hwnwi kok salaio, hamjaklaio, mane o kita. Oh, a bwrwini mung khe? Bini mung khe go. Tong? Tongo dara joto, mane tongo ano oro. Oh, photo rok tongo na? Acha, tabuk khe kok hai se tabuk nwng to bono hamjak tongo na? Bo to nono hamjaya. Bo to nono hamjaya wngwi tongkha na he da? Mane bo, mane number manmani joto, mane joto, mane nono sai khna rima ta ang tabuk. Number manmani hinkhe do dara. Number manmani hinkhe bini mare kaisa tongo da. Bongni yang ni ta, mane bongni yang, mane borok, mane bazar bakhang tabuk da, mane para kisa hakano, mane atwi ta hinkhe bini mare ba ang Facebook contact ta. Acha. Hinkhe bini mare ba ang mane teibo khlaio, airo khlai ta, mane number lalaikha hinkhe ba. Iko sao mane bini chwla tongo hinwi sao da bini mare khe. Hinkhe bo ano sao chwla masa wngkha bwrwi masa kaham tongo ani mare hinwi sao da. Hinkhe bo ano number rikha, WhatsApp rogo text rikha, kok rok salaikha, mane bwkha rogo mane maya haplaikha ta, tei mane text khaite khaite mane bo ano chwla kwrwi hinwi sao da. Oh. Hinkhe ang bo saka ani bwrwi kwrwi hinwi saka da, aphano se mano mane bwkha ri no kok salaikha, mane maya haplaikha, mane actually bini mane recharge rok kwrwi hinkhe dara do. Mane ang khlai rw rw, hinkhe bo ano khlai rw da, mane bwkha bwkha no melelai, bo ano khaio, mane bo ano help khai da, hinkhe ang bono help khaio, mane ekhi no wngnai tongo da. Oh, boroni recharge nwng khaimani proof rok le tora tong? Tam dara? Boroni mane recharge proof khaima rok nwng recharge. Mama mane buini or khaio dara, mane buini Google Pay khai da. Oh. Ani bai khaiya bla. Oh. O je. Tabuk o bwrwi khe bo class o pori tongo tabuk? Bo samani khe class 12 o hini soda ano, class 9, 10, 12 o hini soda. Oh, class 9, 10 o na? Hwnkhe bo ang khnamani hwnkhe 12 o pori hini sao ang, mane kubui saka ta saka samya da bo. Tabuk romde ang to Dal Bidal News Entertainment do. Hwnkhe tabuk ani bono request khai tong hwnkhe ang to upload khai rwnai he. Jehetu ani face kwlai atwi hera. Hwnkhe nwng to bono hamjakmani jari nwng to request khai tong khna bono asa khaio he diba? Dara to ang. Tabuk kwrwng nwng to tabuk bini oro bo thangya kho he da? No to just hamjaklai simi se tong kho, mane kuno. Mane, dara do, do. Mane kaijaknai hino, mane joto, mane aborok sai paijak da, mane abo tei mane bo mane chwla bai kok saya, chwla, oini chwla bai thangya hini sai paikha da, ano bo samung tangjak da. Hinkhe ang bo sajak thangya hini nono lanai hini rok mane ang uansuk tongo da bono lanai hini rok mane. Acha, acha. Kisa walaima ba bwtwi khaikhe ba ani bwkhano aini bwkhani bwkhano swbai tong singkha ba. Acha, acha. Hwnkhe tabuk nwng je chini news, chini Dal Bidal News Entertainment bisingtwi mane bono request khai tongkha tini bwle. Mane bini mane da bo number horo borok kaham hini hinkhe ang bo lakha kok salaikha, hinkhe maya haplaikha. Hinkhe to ani bwrwi do rang rok sanya do dara. Rang rok hodiya, hwnkhe ai nango, ai khainani hwnkhe rang rok sanya. Hinkhe onek borok kaham, borok hai kaham. Hinkhe o kisa walaimani ba tamo wngjana tong. Hamani bwle o je, o Durga Puja phuru nama block khaimani tei khwlwkya. Call bo khaiya, message bo khaiya. Ang khai bini bagwino chamaya nungmaya wng tongphio, wanamani, wanamani ai je. Oh, hwnkhe tabuk romdi iko je chwng to ani news ni bisingtwi mane kisa phano bini khorang khana situng hwnwi iko mane iko phano khuluk situng hwnmani kok bwle. Dara mane ang bini, mane bini awas no mane khna muchungkha ta, mane bini kok, mane bini awas no pura ekdom, ekdom ani bwkha mane thumung thaya pura ang bini awas no masa ma khnaya dara, aphuru je ekdom khna muchungmani ang buini number bai call khaio, mane masa ma khnaya khe ang bono aswk hamjakgo, ta phano ang bono naising tongo dara, mo ani life o teibo teibo. Kami obo to swngo na Ambassa? Ambassa. Dara, Ambassa theke. Hwnkhe nwng waisa phano phaiya khuna bongni nogo? He, dara, phaiya kho, mane ang bong nogo thanai tongo da, ang mane ang thanai tongo, mane nogo rogo mane rubber rok bai bo ta dara ang. Oh, tabuk nwng le borok parents rok bai kok da ma sa sa? Sabai dara? Tao bwrwini bini buma bupha bini guardian rok bai kok rok da ma sa sa? Mane tabuk bini ani bwrwini bima baba song bo mane bini phone tongo do. Hinkhe ang kok sana muchungo, mane bini ma baba song kok se ma saya da, hinkhe call bongni bo number block khaijak da, WhatsApp rok ang bong number o call khaio, hinkhe ang le borokno biswas khe biswas sini ja, mane bwkha rino ang hamjai tongo da, hinkhe ang bwswk khe maya khlai phailai, hinkhe ang khe bono ang glak lanai hinwi biswas khe tongo da, bo khe ani bwkha sa khe swbai tongwi tongo ang, tak phano ang bono tak phano ang naising tongo, bo bai ni kok sana muchungo. Bini awas no ang pura khwnana muchung sukha, ang kok khwnaya se duk sukha. Acha, hwnkhe tabuk nini boyas o bwswk kakha? Ani boyas hwnkhe 20 bosor dara. Hwnkhe bwrwini khe? Bini hwnkhe 18 bosor choli tongo da. 18 bosor ani na? Kok rok salaikha ba norok tabuk? Mane 8 mas choli tongo dara, mane aro 3 mas hwnkhe 1 bosor kakha mo da, mane ko 8 mas choli kha da, mane 8 mas complete kha. 8 mas complete wngkha na? Hwnkhe 8 mas to complete wngkha. Hwnkhe tabuk borokni guardian rok bai kunu kok rok ma saliya atwini bwle na? Mane bwrwi bai ma saya dara, ma saya. Mane ma saya do. Mane bini ma baba song bai kok sana muchungo. Mane tamni bagwi ano obo tei hai khlai kha, oborok swngna muchungo da. Oh, acha, nwng khe kubun number rok bai call da khaina phika bono? Dara, mane parani borokni phone wnglai, mane call khlai kha, ang call khai kha, hwnkhe ang call khaio, nogo rokbo hai kabui ma tongo, hwnkhe ang chini o jati gosti rok hwnkhe tamo wngkha hinwi swngo ano, hwnkhe ang kunu phang khaya da borokno ang, hwnkhe borok bo sai manjak, hwnkhe borok bo hai swngwi tongkha ta. Acha, acha, acha. Hwnkhe tabuk ang to ta ani bwrwino tei bisa je walaimani walaikha, tei o tei hai rok wngliya. Mane ang bo dara aphuru kisa mane first time tamo wnglai sagre amo? Oh, first borok khe kisa walai dara. Tamni karone mane kisa risitik, mane ki risitik le kisa walaikha da aphuru kisa wngo. Tamo tei risitik le wnglai kha mo? Ang khe yang mane yang mela nai wngkha mo. Hingke bo khe yang thanai no do. Ko yang bongni yang ta hin bini pi de hin sabo mane kaisa thamani bong yang thanai no ta. Acha. Hingke oro kisa walaikha, hingke ang bo kisa aphuru nungjak dara do. Mane aphuru kisa ang bo nungjak ta, biya nungjak ta ang bo. Hingke ko biya nungwi kisa ang bo tingtang hingke ba kisa bo mane Salaikha hinkhe kisa wng laikha ta hinkhe. Obo se kisa banglaima se, kisa obo se number block, WhatsApp block khlai ta. Acha. Hinkhe ang le bono aswk hamjagwi chini bagwi aswk bwkha ri ri tongo ang, tamoni bagwi ani bwkha ri tongmo hai. Acha. Ang aswk chajagwi bono ang bwswk khlai tong. Bola ano kisa bo maya kwrwi, number phone WhatsApp khulukya. Bo ano message sotwi khaiya. Acha. Ang bono sana muchungo ta, mane tei waisa ani number WhatsApp khulukha hinkhe ono chanai mane call khlai khe chanai ta. Bumung, bini bumung khe wngkha ta, bini bumung sana nangnai. Mung sadi ha. Oh. Ko tami. Real name sadi do, mane kuno dia do. Hello. Ang bini bumung se wngkha hina rwngya wngkha, tamni se hin ta. Kha kuputi. Khampur beti hin tam se gam bole. Khampur beti. Ke ko spelling sala. Sabni. A bwrwini mane tei typing khai swi no ta ano WhatsApp do. WhatsApp o swi rwnai dara do. Hingke obo do, te Instagram bo mane block khaikha na, WhatsApp o joto block khaikha na. Ang le tak phano bini WhatsApp o hai GB. Thebo na aswk khe hamjago ang na bono, ang bono phaikha hingke ang bo bai tei tong ang ke bai se. Paithak di kok saon do. Dara. Nono kaisa paithak di kok sasanai, tabuk. Chini Dal Bidal News Entertainment bisingtwi chwng do post khairnai, hingke tao o bwrwi je chini nini kok no jodi khwnaui, nini photo no jodi khwnaui, bino hi bo ang bo bai waisa phano kok bo ma saya, waisa phano kunu phano se kok ma saya, nirok jodi sakha hingke nwng tamo borokno reply rwnai sadi amo. Mane dara, mane borok tamo to kok sai rwnai. Mane nwng to boni oro ekdin bo thangjakya he diba? Dara, ekdin bo thangjakya hingke bo bo nini oro ekdin bo phaijakya he diba? Ta nwng bai, nwng o bwrwi bai nwng simi se kok to salai tong kwlai he diba? Dara. Ta jodi no borok face khaimano, hinkhe ang bo bai kok ma saya. Borok ang haino ono tho dunam khainani pala nai tong. He diba? Eko ma here kwbangma borok mane face khaimano ta. Nwng khe tamo tam sanai borokno, borokno tam khainai reply. Mane dara ang borok khe sakha hingke bongni pap ta. Mane bongni borok bo mwtai rok aswk teibo mane aswk sakha hingke buino thokai sakha hingke borok onek pap wngnai ta. Hingke omo hai ta do mane tabuk ta o bwrwi a chwng ta kok sai tongma bwrwi. Kubun chwla rok bai choli tongkha ba hamjaklai tongkha ba permanent wngwi tongkha. Hingke tao jodi a chwla bo jodi nugwi thangkha nini photo rok hai rai nugwi thangkha hingke borok tamo sanai face khainai ani channel bisingtwi ani channel no phano face khaimano borok hai da. Mane dara, mane ani dara khwnaga do. Mane bini agi kwrwi ni sao da. Kwrwi ang bai kok saba kwrwi sao. Agi to mane sajak no, mane borok mane break up rok wngjak sajak. Acha. Hingke ang bai sao, mane ang bai no sok kama mane twi kuphur phano nai tongo, mane je jaga phano thang phano nai tongo. Ang bo bono bini permission nai thango da dara, mane je jaga phano thana hingke. Acha, acha. Hingke ang bini kok nai tongo. Borok bai kok samani, nini bwrwi bai je kok samani, ama hai rok kuno proof rok to tong? Mane dara ang mane repeating se khaijakya do, mane ang repeating no borok mane aswk bwkha rok kariya ta ang bo. WhatsApp rok mane khaimani ama hai rok kaisa rok tora tong. Mane call khaiman da? WhatsApp proof ta, WhatsApp proof. WhatsApp tei mane call khaiman dara? Text khaimani phano wngkha, call khaimani phano wngkha, je kuno ta. Toto. Bini number se bai save khaijak tongo dara ani oro. Mane ang mama hino save khaijak tongo ta mane bini. Bini mane kok samani bo ano sticker rok mani rok mani joto mani abo rok man tongo ta. Nwng ta WhatsApp tei text khaimani ama hai rok proof rok screenshot khaino hota do. Bo mane text khaiman dara do. Text khaimani hingke mane WhatsApp ani WhatsApp waisa boro delete wngkha do. Mane tei kwtal ma khulukha, hingke mane lock wng thangwi tei kwtal khulukha da. Hingke haini bagwi kwrwikha obo mane tei waisa de. Acha, acha, acha. Acha, hingke tabuk paithak di.